Welcome guys ka channel ya DJ Slash wa Marimba. This video ni ta va ni kha ni mi kombisa ku chaya beat ya xigaza kusukela hansi from scratch kusukela hansi. So ti tele tindlela to sungula track so swi ya na hi ku munhu u tsakela yini. So ni ta ni ta either ni ta tlanga like sort of keyboards tlanga like a lead, yeah, okay. So ta tlanga like so simple for like if you are a beginner u ta kota ku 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 dyondza like simple. So tlanga 168 tempo, yeah, no. Yeah. So ta teka leswi ta I don't know. So loko keyboard yi fambisa sweswi ner na swilo leswi i swi tlangaka like ti-melody ti fanele ti famba kwala ka ka ti-key teti teti wa na le. So vanhu vo tala va fika va tsandzeka kwalaya ko fika va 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 tlanga swa vona swi swi fambelana na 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 swi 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 fika swi dyoha kahle kahle. So ta add mavoko na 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 kick. So sweswi ni ta add marimba marimba marimba, so ma kumeka ka FM7, FM7 ka load ma load, then ka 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 DX DX7 factory presents presets. So hi lama marimba la ka number 22. So ma twa ma le ma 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 le hansi, so fanele ma booster nyana na na brightness of the, yeah. So as I've said guys, as I've said, sweswi tlangaku key key note ya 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 like key root i leyiwa la. So so ma swi vona ku track yi fambisa ku yini la, yi suka la, then loko yi gonya yi ta la sweswi keyboard yi fambisaka swona. So ivi yi tlhe yi chika yi ta la, then like yeah. So so marimba ma fanele ku fanele ku va ku ri ku tlhe ku va na ma bass. So copy this, paste la ma tlangela. Then ta add-a hypersonic for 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 ti-hi-hats, ti-hi-hats kumeka laha ka C ka C3 ka 3. Then swo nandzihisa nandzihisa kwala ka track to ti hoxela hoxela wa hyper hyper canvas, ti brass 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 brass. So minkarhi yo tala brass leyiwa yi sure ma yi twa yo tirha ku va yi kha yi tlanga key yin'we yi kha yi tlanga. Then add lead, this lead leyi rhandziwa ngopfu ka xigaza. Yeah, so ta record that. So lani no tlanga swa simple kombisa ku ri swilo leswi swi tlangaka swi fanele swi kha swi famba kwala ka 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 ti-key. Loko track yi cinca na swilo swa cinca, so u nge tlangi vanhu vo tala va fika va bayiza la ku va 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 tlanga so leswi va ku ni ri keyboard yi famba la ivi munhu a fika a tlanga ma swi twa a swi a swi a swi endli swa dyoha so swi fanele swi fambelana hambi kwala no fika ma swi vo so so swo pfumela cause yi le ka ti-key ta right, so yeah hi sweswo. So ta add snare drum. Yeah, so guys, that's it for this video. Kombela mi subscribe and mi comment below leswi mi tsakelaka ku swi vona la ka channel leyi. So mayelana music, so i video leyi yo fikisa, let me see, yo fikisa 30 likes, so ta dropa like part 2, maybe ni kha ni mi kombisa ku eda swin'wana ti-instrument. Yeah, so ni kombela mi subscribe guys.